Horas madihita saluhutna. Damang dainang hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus. Nai pukotama parsaurata di minggu sadarion ima minggu rogate. Alai adorak sota mulai par minggu tahun. Taparadi ma roha pikirata. Jumolo mahita martangiang nahohom sangobas di rohat tabi martangiang mahita. Amen. Hamuna akadongan nahina holongan. Sadarion sahat mahita tu minggu rogate. Namar lapatan martangiang. Atau kamu nahina holongan. Beta mahita sumobahon puji-pujian tu debata. Ima tangiang tadani mauliate ni rohata tu ibana. Maredde mahita sian bukwede nomor 574 ayat sada doho 2 daya 2 jongjong ma huria. Puji ma debata nani aina no puji debata mungase sado sabi nalunda hadrahami puji ma debata Marhite-hite gowarni debata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi parbadia. Na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon. Patu begehon hatai. Pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon. Dok kamu ma nunga di palua Jakoba na posona si Jakob marolo polop tu debatama ho ale sadok tanoon edde ho kamu ma hamuliaun ni guarna marmulia ma baik kamu puji-pujianna haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan. Holan alani asini roham sabingdo. Ubahen natarbahe kami marpungu di jolom. Marsadani roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo arong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu. Lehonom mudo na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut mabaga-bagami, tangihon ma pangiduan nami. Lehom mana tahu hanguluan nami. Lehom ma dihami saleleng dihasianganon. Parbinotoan di hasit tongami
dohot hanguluan saleleng-lelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma huria. Marede mahita sian bukuede nomor 127 ayat 2. Patik ni debata si hangulu honota di minggu rogate sadarion dienet sian sada Tesalonik 5 ayat 10 sahat rodi ayat 10. Totong mahamu merlas niroha unang masadi hamu martangiang madok mauliate mahamu siala saluhutna ai ido di pangido debata siak kamu marhite-hite Yesus Kristus atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatimi. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 686 ayat sada tabbatolu daya tolu jongjong ma huria. Tatopo tima dosata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan.
para siroha na sumurung. Hodo debata na marbaga-bagahon. Molo adong dua manang tulu halak marpungu marhide-hide goarmu. Lehonom mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan debata, nama porus dohami nuaing tuarupamu. Sai pasaut mabaga-bagami. Odingi mahami akan namar haposa tuho. Rodo hami nuaing tuarupamu. Mangasahon asini roham. Sayunang tulak kami. Say jalo ma tangiang nami. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, asi maroham di hami. Ale Tuhan, dia dupami, tung manuk kak mahami nuaing. Soba jari-jari nami dohot uduk si majujung nami. Saya si maroham. Salpuhon mapar sorion alani kopit sapulsiaun siat sadok portibion. Tibu maalusi angguk-angguk nami. Asa tung hatop semua kami mangula ulaun nami. Jala asa tung tarbahek kami marsada. Di parpunguan ni huriam nabadiai. Unang loas sami digohi biar. Alai sungguli rohanami be. Asa dohot martangiang mangido haluaun siakko. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, asi maroham di hami. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung. Tatap masaluhut akadongan naikon agoan ulaun nuaing ala di pasohot. Sian inganan parkarjuan nabi. Asi maroham dinasida. Sayunang loas madabu tupad delean. Alai papos marohana sida. Makirim dina dumenggan si jalaun nasida. Dung semua kami sian sori magoi. Sai sesa sude dosa nami. Dohot dosa ni dongan nami. Hosa bing do haporusan nami. Jala marhaposa tuhodo hami. Sai lehon madi hami hanguluan siganu pari. Jala palua mahami sian hagugutan. Namasa nuaing. Pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin. Yesus oh Tuhanku, persigantunganku. Yesus oh Tuhan, Niha percaya darah tahutan nami perbaraan. Yesus oh Tuhanku, persigantunganku. Baga-baga ni debata taringo tuha sesan ni dosata. Songonod dohata ni Jahoba. Unak koma biar. Ay ahu do siluluhoko. Nunga pola hujau goarmu. Ahu napunaho. Hasa ngapom ma di debata na digijang. Amen. Hudul ma huria. Marede mahita sian bukuede nomor 452 ayat sada.
Hatani debata turpuk epistel di minggu rogate sadarion ema natar surat di Evangelium ni si Lukas bidu 10 walu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat walu. Dungi di hata hommatu nasida upama sada paboa iko totong nasida martangiang naso tupa leba oddo hatana adong ma dinasahuta panguhum sada dang dihabiari debata jaladang dipardulihon jolma alai adong ma dihutai paropuan nama balu naro manopot ibana mandok pitoriau maralohon aloki. Jadi leleng dang rikot rohana alainin nama muse di bagasan rohana tutudo dakku habiari debata jaladang parduli ahu di jolma Alai hupitori nama baluon ala dineneng-nengi au atik beharo ibana maon muse manggariangi au. Dungi di dok Tuhanima tangi ho kamuma padok ni panguhum nageduki. Ia debata tungso pitoran nama akana piniritna akana manjowi ibana arian dohot borngin tung pangerengeron nama dinasida Hudok ma dihamu magirama pitoranna nasida alai tagamon jupang anak nijol maima hapor seaud di tanoon di haroronai ima sahatna martua ma akana tumangihon hatani debata jala nau piopsa amen. Marede mahita sian bukwede nomor 470 ayat tolu laus jongjong ma huria. Yesus do parmona di panonan dota dama biar audisi Tuhan Yesus dongaki saingo tonoku Yesus oloa taha tidak koma hapor seautai songon nahina tidak kon ni dongata saha porseau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopa langit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tondi porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaon nabernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natuat tubanuatoru dung ditanom namulak mangolu diari patoluhon
nama naik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jakoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak namangulu doho namate, au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, doho di hasesan ni dosa, doho di hatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, doho di hangoluan nasora suda. Amen. Hudul ma huria. Horas madihita saluhutna. Odolan ni titing Minggu 10 Mei 2020. Na parjolo titing naing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma satua mangatur pajahitan ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati sian wek parserahan anak ni amatta mangapul panjahitan nahinan tubuh ni inatta rumi boru sinaga nahinan dohot orwanna Kartini Mas Niari boru si majutak boru ni amatta Robinson C si majutak nahinan tubuh ni inatta sabam asima boru si torus ruas ni HKBP Pondok Kelapa Resort Pondok Kelapa pamasu-masuon di Patupa di hari Jumat tanggal 20 Mei 2020 masuk pukul 10 WIB di HKBP Kramat Jati di pasu-pasu tuhat tama sakap parsarepeon nasidai napa duahon pesta parningotat di hananai ni Tuhan Yesus Kristus di hari Kamis tanggal 21 Mei 2020 ima pesta parningotat di hananai ni Tuhan Yesus Kristus mardo mutusi patu paut tado parmingguat di Bagastabe acara di Parade Huriata marhite media sosial situa wek pasahato tuwe grup ni wek marsada-sada napa toluhon dompet posko kopis 10 sia dalat talau mangurupi akar wasta HKBP Kramat Jati nahona dampak pandemi virus COVID 10 sia di patu pahuriat tado dompet posko COVID 10 sia mardo mutusi tatu pahima ulauni itap ninabui tarbain hita tapasaha matu bedahra ulia melalui situa wek tabe manang ta transfer tu rekening diakonia HKBP Kramat Jati BNI nomor 0010552203 mau liate madi pasah huriata tu akan naung pasahaton pangurupioni napa opaton bantuan sosial dampak pandemi COVID-10 sia napar julu na di hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 di jalo huriata do bantuan sosial dampak pandemi COVID-10 sia ima boras godangna 500 kilo sian keluarga NN napa duahon na di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2020 di jalo huriata do bantuan sosial dampak pandemi COVID-10 sia ima minyak goreng godangna 500 opat botol sian keluarga putra nababan anggota DPR RI na patuluhon na di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2020 di Jalo Huriata do bantuan sosial dampak pandemi COVID-10 sia ima boras godangna 150 kilo sian keluarga akasi hite boru sagala mau liate ma di pasahat huriata tuaka naung pasahat tuni na palimahon soso manang himbauan na parjulu mardomu tu namasa di negara ta di tikion ima wabah virus corona
Pinangido matuita salutna ruas ni HKBP Keramat Jati. Asaradehi ta mangoloi manang mematuhi himbauan ni pamaretatta marhite media elektronik doh media sosial. Mangorom diri di bagas tabe lau memutus rantai penebaran virus corona manang COVID-19. Napaduahon tapatupa ma pertangan wek sermon kategorial doh parmingguan di bagas tabe. Acara di parade huriatta marhite media sosial. Situ wek pasahato tuea grup ni wek marsada-sada. Di siala haradota mangoloi sosoi hu pasahat hami ma mauliate. Songoni masahan ititing di minggutta sadarion horas madihita saluhutna.
tapasada marohata martangi yang mahita. Puji-pujian hamulateon di pasahat rohanami tuadupanmu Tuhan, adang tarasam asidot holong ni roham di hami saha tutikion di lehon ho do hahipason di hami. Boy hai marsaur dohot ho di bagas nami be. Jala posdo rohanami dang sumurut asidot holong ni roham siak kami. Di minggu rogateon naeng bagas gomos hami pasahaton na masa di parngulon nami. Jala gabe ngulu si partangi yang mangulu nami. Ay hodo debata na sohatu dosan. Debata na sa toktong manangihon dohot mangalusi jauh-jauh dohot pangiduan nami. Diragap ni hasusaan dohot hamaolon di ngulu namion. Postoro hanami dak pasobomu hami. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Pargogoamu do hami, patogoamu do haporsyaon nami, sa toktong hami satia manghuton ho. Debata para siroha na sumurung, tangihon ma pangiduan namion, salpuhon ma namasaon siyan hami, jala toktok ko na madongani hami, toktok ko mga leon hahipasot di hami padao maakapar sa hitoni siyak kami, jala homa toktong na madongani hami. Hutangnya ko kami aka ruas ni huriam na totong satia di bagas nabe mangulahon aka ulaon na marsyajar dohot na marsaor dohot ho mian maho mamasu-masu dohot mangaleon hahipasot di hami sa unang songgo parsahitoni tu hami jala toktong hami menjaga keharmonisan ni keluarga nami di bagasan sadani roha ama dohot ina padimut-dimun keluarga nang dohot danak na pinalamehon mutu hami. Asa toktong majaga roha nami marhabadiao di jolom nang pehuado pihami hamalonon. Toktok ko mangalehon narikoti di hami. Toktok ko masu-masu hami sa luhut na. Nang aka masyarakat na di lingkungan nami be, homa toktong na majagay padaohon siyan aka parmaraan. Patuk salut narikoti asa dohot taruli nasida di asidot holong ni roham. Ukap rohana sida tumbadaho asa porsea di Yesus Kristus sibuan haluaon. Nang aka na susa hinorohon ni na masaon. Na swadong aka ulaon na so dapat si panganon. Dohot inganan na sida. Homa toktong na manarihon ngolu na sida. Homa na parmumuduhon, asa ditada hodo debata na mangalehon hanguluan di nasida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, hutangin ko kami manang panggonggomi ni bangsoon. Asa hotok tong memparasahalay, mangalehon ng habisuhon tu nasida, mulai siyan tingkat pargijang sahat tu nadong di lingkungan nami be. Tuhan parasahalay nasida, laho mabuat haputusan tu aka masyarakat jalaho matoktong na mga bisuk dinasida asa mga lehon aka bantuan hobar tu aka ni haperluhon ni masyarakat. Upatangnya ko kami ng aka dokter, paramedis, ng jururawat, ho mga lenggogo dot hahipason ng dinasida, pasu-pasu nasida ng keluarga Tuhan, asa marhiti tangan nasida pasu-pasu mo aka ubat, gabi malum ma akap sahit na hona tu akapasien na dirawat na sida di rumah sakit. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, hubuah kami tu jolom aka ruas ni huriam, na di bagasan parsahiton, na dirawat di bagas na ngadong di rumah sakit. Asa hotok tong na mangalehon hamalumon dot pos ni roha, pargogoy, patogwom mo haporsyaon na sida, ninatoktong berjuang asa boy madapot hamalumoni. Ima sopar panjaitan, ama namin si Tuabe si Dauruk, El Huta Barat, Nyonya SBP Siregar Borusiahaan, Nyonya Degultom Borusiahaan, Hari Siregar, Sintua H. Pasaribu, Sintua H.A. Simatupang, Sintua STR Siregar, Sintua Nyonya Batubara Boru Panjaitan, Yuliana Boru Sitohang,
RS Pardede, C Tambunan, M Marpun, Nyonya Simarmata boru Sihaloho, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, B Hutagaul, Nyonya Sintua Matondang boru Siaturi, BMP Marpaung, Nyonya Purba boru Siburian, B Sibarani, Nyonya Sintua Situmeang boru Sidabutar, Karisa boru Panjaitan, Nyonya Simanjuntak boru Siahaan, Nyonya Hutagalung boru Simanungkalit, Nyonya Manurung boru Silitonga, Nyonya Situmeang boru Sitanggang, Nyonya Panjaitan boru Situmorang, Delana boru Napitupulu, Jeffrey Sirait, TN Sitorus, Situa Nyonya Sormin boru Marbun, Johnny Sirait, Viro Gultom, N Napitupulu, Sintua R Sitorus, Nyonya Sinabutar boru Simarmata, Nyonya Simorangkir boru Siregar, Nyonya Sirait boru Sitorus, Nyonya Gultom boru Tambunan, DO Manalu, Nyonya Manalu boru Gultom, Nyonya Sintua Hutagalung boru Pandiangan, Adi Siahaan, Nyonya Marbun boru Sinaga, Yuri Sinaga. Tanganmu nagok huasoi, majama pamatang nasida, mamasu-masu obat na pinangan nasida, asa tuk tanggal parsahito ni danggilala. Pargogoanmu Tuhan sudah keluarga, asa margogo nasida jala marpakirimu Tuho, dinalaho merawat akan amarsahit di keluarga nasida be. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami madok moleati hami tu adopan mi ala asidot holong ni roham diukap horohani akar ruasmu laho mangalehon tali kasih tu aka ruas ni huriam na berdampak COVID-19 ho mamasu-masu nasida pakai manasida Tuhan gabe ula-ulam di tonga-tonga ni nahumalia kami asa marhite nasida marsangap magwarmu. Cara khusus ubah kami tu adopanmu keluarga putra na baban, keluarga akasi hite boru sagala, homa masu-masu nasida, homa totong na margogoyhon mangulahon akal moniroham, asa marhite akal nasida marsangap gwarmu na badiyay. Upa saat time manguluto dinami tu adopanmu Tuhan, tokin nai begyon nami ma barita na ulimi, na pinasaha ni naposom, pasu-pasu parbisuki naposom, asa todimi na pasahaton, asa margogo hami mangulahlo maniroham, hatami mapargogo kami mangadobi akan namasa di portibyon. Pinuji pinasangap magwarmo, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, martangya kami Tuho. Amen. Marede mahita sian bukuede nomor 427 ayat 1. Tunghalak namar gogo si partagiani tok pesita onon nangolo talui pasitu turahana ide batangai Tuhan namanaluhon sude pangaloi. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha,
ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kamang dot inang hahaanggi na pinaribot. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Turpuk jamita di mingguta sadarion Minggu Rogate tersurat di Sada Kronika 10 mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 27 songonom maridok takasma tapai hutihut. Dungi masuk ma Raja David tu bagasan udung-udungi laus hudul maibana diadopan ni Jehovah nin nama. Tungi sema au pola ali Jehovah debataku. Jala tungi sema pola anggo pinoparhu. Ubahet tung dibuah ko au sahat rotuson. Akup ni mauti kudo pei di roham ali debata. Pola huhut merbaga-baga ho taringo tu pinopar ni naposom. Taringo tu nama sasugut, jala nunga ditatap ho au, songon panatap ni jolma ali Jehovah debata nadigijangi. Tunga hadope akup ni isi dohonon ni si David tuho, ala hamuliaon nabi nasabasa homu tu naposom, alai tahe ditadahodo naposomon. Ali Jehovah alaniau naposomon jala hobbar tulomone roham nunga di bahen ho saluhut halongangan nabulonon laho pabotohon sudi akka habal gaunon. Ali Jehovah dangadong nanggosa datu dosoko jala dangadong debata dukon niho hobbar tu saluhut naung binege ni pinggol nami. Jalatung di dia maadong jupang sada bangso di tanoon songon bangsom Israel pola tung debata sadiri borhat lahu manubus sada bangso ainon na dohot lahu mabahen guarmu marbarita marhite sian halongangan bolon dohot nasokkal lahu pabalihon akka bangso parbegu maradopon bangsom na tinobusmu siam Misir jala nunga dipadiri ho di ho bangsom Israel bahen bangsom rodi seliling-liling na jala ho ali Jehovah gabe debata nasida atong ali Jehovah say pahot mahata naung pinarbaga-bagami tu naposom taringo tu pinoparna sahat rodi seliling-liling na jalabahen mahobbar tu na pinarbaga-bagami olo sa sitong may jalalam tu tibulna guarmu rodi seliling-liling na asadohonon ni halak songonon Jehovah Zebaot do debata ni Israel ibana tongon debata humokop Israel jalahot do ia pinopar ni bangsom si David di jolomi. Aiho ali debataku nunga di papatarho tu pinggol ni bangsomon pabua ikon pauliomu di ibana sada bagas alani ido ubahen hum rohani naposomon martangiang dia dopamon ope ali Jehovah ho sadiri do debata jalanunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata na dingganon atong nunga sapala lomo roham mamasu-masu pinopar ni naposomon asahot diadopammu rodi saliling-liling na ay manang ise na pinasupasum ali Jehovah ima dapotan pasu-pasu rodi saliling-liling na ido sahatna. Hamuna kadongan saha porseaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Mingguta sadarion Minggu Rogate namarlapatan
martangiang. Goar ni mingguon manungguli hita asa manoktong martangiang. Tudosdo partangiangoni tuhosa namabain mangulu hita. Partangiangon ido hosani partodiota. Moloso martangiang hita naung mate doanggo partodiota. Martangiang hita ala anak ni debata hita. Songon anak na hita, ikom makatai hita tuibana, tuamai. Moloso makatai sedadak danak, tuamana. Ima patuduhon na sodenggan persauranna tuamana. Alani disungguli do hita asa martangiang. Partangiang taido patuduhon na anak ni debata hita. Sian partangiang do botoon haporseaon ni sadahalak tu Tuhani. Ido si tuhu ido na pinasahat ni turpukta di bagasan minggutta sadarion. Dung tipak si Daud maringat di jabuna. Di sakapi rohana naeng pajongjong joro ni Jehovah. Sakap nai di pasahat tu panurirang Natan. HP borngin nai disuruh Jehovah si Natan pabuahot tu si Daud. Naso jadi si Daud pajongjong bagas joro ni Jehovah. Sada sian anak nana manggati doan non suruonna paulihon bagas joroy. Alai nang pedang diloa si Daud paulihon bagas ni Jehovah. Marpada do Jehovah na toktong donganan na si Daud manguluhon bangsoi. Jaladada holani alai pasu-pasuonna bangso Israel. Ubege tau ni Jehovah martangiang ma si Daud. Martangiang si Daud madok mauliate tu Tuhani. Ala pasu-pasuna tu si Daud dohot bangso Israel. Diha mauliatehon si Daud pasu-pasu debata na jinalona dohot nanaeng jalo onni pinopar na sugut. Dang tagamon solas rohani si Daud alamar pada debata pahotton padanna laho mamilit ibana gabe raja ni bangsoy. Ai sehoroi mana parmahad do ibana na jolo HP ditodo jala dipilih debata ibana gabe raja di tonga-tonga ni bangso na boloni. Tabalas rohana ala didok Jehovah. Alai ia dung jupang buhul ni ariarim laho halak sian aka anakmu. Pahotokku maharajaon nai. Ikon ibana pe pauli sada bagas diau. Jala ahu pahoton habang sana rodi saliling-liling na. Di pataridahod debata. Padonganion ni debata tutonga-tonga ni bangso Israel dohot tu Daud sahat tu pinopar na sugut. Di namadok mauliate si Daud. Takas do ditada dirina naso talup niam majalo akadenggan basa ni debata. Ay siya parmahat do ibana di jauh. Alai dada holanita hai ay pardosa godang do ibana. Nama buat si Betsheba pardihuta ni si Uria. Di Paula disuruh si Uria tu parporangan. HP asa mate si Uria di parporangani. Di dok rohana dang terboto naung marroha-roha ibana tu Betsheba. HP dang adong nabuni dia dopan di debata. Di boto do dosa na niula ni si Dauti. Dosa na bolod duniani, dosa na balga duniani. Alai gumogo jala ubalga do asini rohani debata.
dang disudati dosa nai Jahoba pasauton baga-bagana hoddo pajongjong bagas ni Jahoba marningoti maridok tungi sema ahu pola ali Jahoba ribataku jalatung sema pola anggo pinoparhu ubahet tung dibuat ko au sahat rotusi ditangyang nai di parhatopot ibana do tung naso talup do ibana majalo asini roha nasongoni balgana ai jolma naso sietongo do ibana ai jolma pardosa godang ibana hape dapot asini roha nasongoni balga ibana marhite padohanna tung ise maau pola di parhatopot naso tau ibana majalo asini roha dohot baga-baga ni Jahoba di parhatopot na asini roha ni Jahoba sabingdo na jinalona dada ala hadirion ni si Daud dada ala haburjuon ni si Daud alai ala asi dohot holong ni rohani debata hamuna kadongan saha porseaon panadaon manang kesadaran nasongonima na mamaksa si Daud manada dirina jala panadaud diri i patubuhon haserepon ni rohana dina mangidoi ibana dang di pangasahod jabatan nasongon raja dang dido patuk lehonommu tuau nasongoni ai raja ni bangsom doau alai dangi didok alai didok dok tungi sema ahu pola siapakah hambamu ini haserepon ni rohana na martangyangi di patuduhon ibana marhite nama meakod dirina songon sadahatoban di jolo ni debata haserepon ido sikap na utama diaka na mangido na martangyang tu debata somalna molo mangido si pangido jolma jot manang sajumolo do di pangasahon na binahenay dungi uduk ma di pasahat pangidoanna isarana holo do didok songonon nunga hobae non lehom matuau ditangyang ta somal hita madok nunga burjuau mar minggu nunga burjuau lau tu parsermonan nunga burjuau lau tu kategorial nunga parhalado au nunga mangulau nunga pengurus au lehon diau Tuhan gabe ta pangasahon na tabahet tu Tuhani marhite si Daud diajari hita dang songoni jalaido na pinatuni Daud dang songoni ditada do dirina na sopatut majalo basa-basa di debata ido mabahen asalomoro hani debata dihita tapasere prohata haserepon toruk niroha ido sikap nina porseai molo martangyang molo mangido asi ni Tuhani di tonga-tonga ni ngulu si Ganopare akup ni diajari turpukoddo hita martangyang laho pasahaton hamuliateon nirohata ala basa-basa na tajalo sian Tuhani tahalasom mangulu na pinasahat ni Tuhani tahalasom mahosa na nilehon ni Tuhani tahalasok gogo doho partikian udah doho lasni hari si panganot doho hahipason na pinasahat ni Tuhani tu tonga-tonga ni ngulu marsada-sada ditiki na parpudion nunga gumodang tangyangi marisi tuntuta tu debata tasadari manang nadang madabu do hita tu pangalaho si songoni gabe hurang di tangyang tai madok hamoleateon nirohata di ngolu na tajalo di ngolu si Ganopari hape hamuna kamang do inang di dok Yesus do di Matius 6 ayat 8 ai di boto amamuna do narikot di hamu adorang so mangido do pe hamu
nanidokna dada ala tapangido ubah dilehot Tuhani na tapangidoi alai sasitongna diboto debatado di bagasan Yesus Kristus narekot di bagasan ngoluta siganopari. Di situasi keprihatinan na masa di tonga-tonga ni Portibion doho di negara taon di hadihaur rohata momar rohata pai maimahon pangurupion na boy paluaho Portibion nang bangsota sian ragam ni hamaolon tarlumobi ma siala ni namasa sori mago COVID-10 sion hobartusi diaraho jamitao kita asa tu Jahoba ta pangido pangurupion songon si Daud na mangido pangurupion tu debata asa di papa terjahoba tu hita hasa saud ni baga-bagana taingok mahatana nama dok jalajo maau juppa di ari hagogotan asa hupaluaho asa dipuji hoau pakatayon songon anak tua mana ido ngolu partangyangon jala ido napasahat tu debata di partangyangoni ido marhite-hite tangyang alia manami diajari Yesus do hita madok ale amanami na di Banua Gijang songon anak hita patut do hita makatai tu ibana di pakatayotai taparhatopot ibana ama di tonga-tonga ni nguluta jala tahaposi pangaramotion padonganion panarihonon ni ibana di tonga-tonga ni ngulu marsada-sada oddo sada pos ni rohatta oddo sada keyakinan di hita alani dina bocaroham dina ganggu roham pasahat ganggu doho bocani rohami di bagasan tangyangmu tu ibana jala dina pos roham dina las roham dina mangomoho pasahat las ni rohami di bagasan tangyang olop-olop tu ibana debata mamasu-masu hita salhutna. Amen martang yang mahita. Mauliate di pasahat rohanami na punguon tuadopamu na badiai ali debata. Asi dohot holong ni rohamdo na patauhon hami boy marsaur di tonga-tonga ni bagas nami be. Marpungu hami rap dohot akka keluarga nami. Di bagasan hahipason hami ali Tuhan. Atong loas mangulu nami gabe pilihan nami tuho marhite-hite akka ulaun nadinggan na pinasahat mutu hami di pasu-pasu ho ganup keluarga ruas ni huriam di pasu-pasu ho akka ulaun nasida di lehon ho akka las ni roha di pahot ho rohana maka porsyai ho jala ajari tong ganup ruas ni huriam mangido di bagasat tangyang na tuho di bagasan serep ni roha atau ngaliamang nabasa nang tangyang nami tangyang pangodianon naung pinasaha ni naposom laos ido tangyang pangiduan elehelek nami jala postitutu roha nami ubal gado holong ni roham ali Tuhan di bagasan ngulu nami asa molo mangasahon haburjuon nami molo mangasahon hatigoran nami tot tudang terpatu pahami agia aha alai ala asi dohot holong ni roham ido ale Tuhan na patauhon hami mangido tuho alani ajari mahami mangido jala ajari mahami toktong mangalakahon lakkanami asa hobartu lomo ni roham hami mangula di bagasan Yesus Kristus martangi yang hami tuho amen. Huhut papungu pelean marede mahita sian bukwede nomor 214 ayat sada dot ayat tolu sai ajari au tuhaku.
Tatang yakoma peliata. Ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jelum. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasea kami pilihanon, pati bulho karajaummu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marrohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami maddok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Senani lehon mi on biro di pamataku osadohot gogoki rodi saluhu ataku pasahati Tuhan rasaun sahataku Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dusanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho tona puna arajan dohot agot kon rodi hasagapon saleleng Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sordakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tu toddim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amang inang tuhat tama masu-masu hita. Horas.